Joto no khaphang ni khakchangma yaphaih ou, akhe tini yo bo video tre keha snammo le chung si ye tongmo dei, Palm Sunday rao chung palao pai ye, akhe taoh wo le chung naisao tongmo le Good Friday no se chung naisao ye tong ou. Jisu Khristo kros wo thoimo. Akhe abo ni skang wo Jisu Khristo no rom yag ou, akhe bung no dorbar wo kari yag ou, akhe abo dorbar kamo khe thekanoi ka ou, keha khe Sanhedrin, Jihudi ni dorbar nouh wo bung ma kamo, akhe tre keha bung dorbar ma ka ye bichar khe yagmo khe, abo khe Roman sorkari ni bichar. Ar mi Jihudi ni bichar wo pho thekatham ka ou, akhe Roman sorkari ni bichar khemungma wo pho thekatham ka ou. Are ong mi tini yo le chung nai yag naima le, Roman sorkari no le chung yakgu se nai nai, akhe tini yo chung nai yag naima le Jihudi ni bichar, akhe Jihudi ni dorbar nouh wo bung no bichar khe yagmo abo ni kautma no se nai nai. Are ong tini yo ang sa kauma khe khe toimo le, dorbar wo Jisu hing ye se khe ye tong ou, akhe thekahama no chung nai nai, abo khe Sanhedrin, brao ni bichar khethai nouh, brao ni dorbar nouh, Jihudi ni dorbar nouh no khe Sanhedrin se hing yag ou, akhe aboro Sanhedrin no bichar khe yagmo Jihudi ni bichar no chouh se tini yo chung bo video wo le nai nai. Are ong mi bo thekahama le chini Jihudi ni bichar se hing sna. Are ong mi Jisu dorbar nouh wo kláimo chung tai samo dei Jihudi ni bichar Sanhedrin no se khe yag ou, abo khe brao ni dorbar nouh se hing sna. Akhe Jihudi ni bichar wo pho thekatham tong ou. Poila bung no bichar khe yagmo zaga khe bo Anna ni nouh wo tuinang yag ou, akhe uainoima wo khe bo aokchai ktor Kaiapha ni nouh wo bung no bichar khe yag ou, akhe aichukra wo, aituitui yo khe bung no Sanhedrin, brao ni dorbar bichar khethai nouh, aboro bung no tuinang yag ou. Bo kautma rao no se chung kaham khe tini yo nai nai, akhe tini yo chung nai yag naima ye bthaima bkhrao no naima le kma hing sing khe, Jihudi ni dorbar rao, Jihudi ni bichar khemo wo, Jisu Khristo brao ni ain dei khe, Jihudi ni ain dei khe bichar kaham de mai? Jisu Khristo no bichar khe yag thing yo, are khe bo Jihudi rao bichar khemo wo, Jisu Khristo no bichar khe thing yo, bung no bichar kaham de ri mai? Jihudi ni bichar khemo wo Jisu Khristo no bichar kaham de ri mai? Bo ni kautma no se chung khrih khrih khe chung nai nai, gbang thuk thuk khe chung thanngmai ya kma mi somoi klauma ong nai, are ong mi steh steh khe se bo no theka theka khe se mungchima no chung nai nai. Jihudi ni bichar khemo no brao ba boiso Jisu Khristo no bichar kaham de ri mai, abo mungchi no chouh se chung nai nai, akhe chung Bible mtang rao pho chung gbangma khe khusa pore nang ya, are pho bsong bai mtang rao no ang sakhouh ye khnari nai, akhe chung naisuh ni choungmo le Jihudi ni bichar khe thing yo brao ni bichar ain, abo ni kautma deing yo, akhe brao ni phormaso tongmo deing yo, Jihudi ni phormaso tongmo deing yo Jisu Khristo no bichar kaham de ri yag phi, abo no se chung nai nai. Are ong mi chung nuh ye tai pho chung sapai ha, Jihudi ni dorbar khe Sanhedrin no se khe yag ou. Sanhedrin no se Jihudi ni bichar khe khe yag ou. Are ong mi Sanhedrin le Jihudi ni dorbar nouh sei. Sanhedrin khe Jihudi jati dorbar mthoh sei. Aro khe aokchai houhgra rao akhe Jihudi ni ain krung krung rao se aboro khrouh 60 tong ou, akhe brao se joto suh Jihudi ni bichar kto kto no brao se khe ou. Sanhedrin ni bichar khemungma para steh pho tongphimo ba, para ktor pho tongphimo ba, akhe lo le Jerusalem le tongpai ya. Abo dei yo brao ni bichar khemungma wo brao ni bo Sanhedrin mthoh khe bodei khe khe yag ou. Para steh wo khe dorbar steh khe no tong ou, abo no khe brao ni kau bai khe Bet Din hing yag ou, Bet Din. Aro wo khe brao khe tuiphang 300 bai se joto suh aro para kho steh rao no le bichar khe ou. Aro bichar khenai rao khe chini Kaubru bai khe hing sna chudri rao se hingmai ha, aokchai rao, akhe ain krung rao Jihudi ni, aro khe brouh 300 chouh se. Himba para ktor ter wo ba para khongnoi khongtham wo keha ongnang khe, abo haphaih yo keha ongnang khe, aro khe khrouh 23 bai brao bichar khe ou. Para ktor akhe para knoi ktham dalao ye abo dei khe bichar khenai nangmo ong ye tongmo ong sing khe, aro bichar khenai rao khe aokchai rao khrouh 23, ain krung rao khrouh 23 tong ou. Arpho brao ni bichar ktorther, abo dei khe bichar khemungma khe tai bo chung samo Sanhedrin. Ain ktor ongnang khe brao ni dorbar wo joto chudri no hing sna, are pho brao le aokchai sei, akhe aokchai ktor rao, akhe aokchai, akhe ain krung rao, aro khe khrouh 70 tong ou. Aro mi Jisu Khristo no bichar khemo le khrouh 70 no bichar khe nai, abo no chung srai khe nai nai. Akhe Sanhedrin ni ain khe brao ni bichar khemung ain khe, taoh wo smai kcham ni tuimungma abo no se brao le tui ou. Smai kcham ni tuimungma bai khe se bung no le bichar khe ou. Akhe smai kcham ni tuimungma chouh ya brao thing yo tre. Aro Mishnah hingmo. Jihudi ni ain boi khe Mishnah se hing yag ou. Aro mi Sanhedrin ni ain boi hing ye tong ou Mishnah hingmo. Abo Mishnah wo se brao ni joto suh phormaso bichar khemaima, khemungma, akhe ain phormaso hing sna bara khe ye. Abo Mishnah wo se Jihudi ni joto phormaso le, ain khemungma phormaso le aro se tongpai ou. Akhe tre brao Talmud hing ye pho no tongphi ou, bichar khe thing yo brao tre keha boi lamo tongphi ou, Talmud hingmo boi. Are mi Talmud khe kma hing khe Jihudi phrungnai rao, Robi hingmo, chini kau bai khe Robi se khe, are pho Rabai se brao ni kau bai so le. Rabai rao ni phrungmung, brao ni ain phrungmungma, abo khe ye, abo boi no tui ye bichar khe ou. Are mi taoh le brao ni bichar khemungma khe tai pho chung smai kchammo Tora, Mousi ni tuimungma, Tora, kehama khe Tora no tui ye se brao bichar khe ou. Akhe tre brao bichar khe thing yo ain boi khebu Mishnah. Chunghama khe Mishnah, Jihudi ni ain boi, akhe Jihudi ni ain phormaso, Mishnah hingmo no brao tui ou. Talmud, Jihudi ni Rabai rao phrungmo, ain khemo, abo khe Talmud boi mchung, abo no brao tui ou. Akhe Tora, Mousi ni tuimungma, abo no pho brao tui ou. Khe bo joto mungtham, Mishnah, Talmud, akhe Tora, bo boi mchung no tui ye se brao bichar khe ou. Are mi tini yo chung naimungma pho Mishnah no chung nai nai, brao ni Jihudi ni ain boi, abo phormaso, akhe Talmud, Jihudi ni Rabai rao ni phrungmung ain, ain phrungmung rao, abo rao no chung naiphi nai, akhe Tora, Mousi ni tuimungma chini bai le smai kcham ong ha na, English bai khe Pentateuch hingmo, abo no se joto brao ni ain khe la ye, bo Sanhedrin rao brao ni dorbar nouh, brao ni dorbar rao bichar khe ou. Are mi bo lo lasing ye se Jisu Khristo no pho bichar khe ou. Akhe chung tre nai nai gana taoh le. Chung tai bo chung sa ye tong, bo chung mkhrao kau le, Jihudi ni bichar khemungma wo, Jihudi ni dorbar bai bichar khemo Jisu Khristo bichar kaham de mai, abo no se nai nai, chung joma wo mungchi nai nai. Munghama thaihama wo khe Jisu no rom yagmo. Bo no skang naigra na, thaihama wo khe Jisu no rom yagmo. Johon bsong 11, tang 27 bai, tang 27, tang 27 man ching yo, tang 43 ma wo chung nai khe, akhe Mathai bsong 26, tang 3 man ching tang 5 wo nai khe, Jisu Khristo no rom yag ya khosni skang wo, Jisu Khristo bung no dorbar wo tui yag ya khosni skang wo se bro sa chung nuhmo khe, bo brao ni dorbar nouh, bo Sanhedrin rao, bro khrouh 70 rao, bo chudri rao hing sna, bo aokchai rao se, Sanhedrin ni bichar khenai rao se, akhe Jihudi ni aokchai ktor Kaiapha bai bini dol rao se Jisu Khristo no mthoi ni, kauphi bai hamyama beri ye pho mthoi ni hing ye naisur tongmo se ong ha. Chung abo no srai khe nuh ou. Are mi Jisu Khristo no le bung no rom yag ya khosni skang wo se, bo Jihudi ni dorbar nouh rao, bo ain khenai rao bai, akhe aokchai ktor Kaiapha bai bini dol rao le Jisu Khristo no bo brouh no brekhe ye dosa beri ye, kauphi bai hamyama klái ri khaoh bo bung no brekhe mthoi mai no hing se saohthaih tongmo se ong ha. Akhe chung boro ong ye tong thing yo Hingkhouhmo bsong 23 tang 8ma wo chung nuh ou, bsing kari ye keha tuiphang ong pho, aba, keha tuiphang ong pho, akhe keha brouh ong pho, keha pho tre keha brouh no le romri mai kroi. Hingkhouhmo, smai kcham ni hingkhouhmo Tora no ha brao ni bo le, smai kcham ni hingkhouhmo bsong 23 tang 8ma wo samo khe, keha brouh pho, aokchai ong pho, tuiphang ong pho, duari ong pho, tre keha brouh no hamya bo kláiri ni hing ye bsing kari ye le, abo dei khe le keha pho, abo dei khe le bo dorbar wo le brouh tui mai kroi, akhe romri mai kroi. Tale chung si lamai ha. Poila bo bung no rom yaggramo se bini sichu Jihuda Iskariot no se bsing kari ye, 70 ruhphaing bleh bung no yaphaih ye se, brao bsing kari ye se bung no abo dei khe romri ou. Akhe abo dei yo nai brao ni ain yo tre naigra na Mishnah Sanhedrin. Bsong 4 tang 3ma. Mishnah Sanhedrin. Brao ni ain phormaso boi. Bichar khemungma ain phormaso boi. Mishnah Sanhedrin. Bsong 4 tang 3ma wo sa yagmo khe, aro ain tongmo khe bo je se. Bichar khenai rao le bsing ka lamai kroi, lamo tongnang khle bichar wo bulsoimai kroi ong nai, akhe brao ni dosa pho no tong nai. Are ong mi, Jisu Khristo no poila rom yagmo, akhe bung no bsing kari ye bini brouh, bini snaih yo tongnai Jihuda Iskariot no, brao bung no bsing kari ye bung no Jisu Khristo no rommo le, poila wo brao ni ain ni phathar sei. Tre brouh khemo pho song ya, bo Sanhedrin ni brouh bai, akhe bo aokchai ktor rao se bung no le naisur ye tongmo sei. Are ong mi, poila wo bung no rom yagmo jora wo se, bung no rom ni hing ye zai khe yagmo jora wo se, ain ni phathar se ong ye tong ou. Akhe Jisu Khristo dosa mai nai slái yo, abo romnai rao se ro wo bichar wo dorbar wo kanai le klái ye tong ou. Abo ni khuiphi taoh le bung no rom yag ha. Rom yag ye bung no abo hor wo no bichar khe yag ha. Phuaing ni jora khe bung no Pilat ni thing yo se tuinang ha. Pontio Pilat ni thing yo se, Roman ni ha tuinaiha ni thing se tuinang ha. Are ong mi Jisu no bichar le bung no rom yagmo hor wo se khe yag ou. Mathai bsong 26, tang 20 tang 7 ching yo, 27 tang 8, Mark song 14, 27 tang 3 man ching yo, 24, aro pho chung nuh ou, akhe Luk bsong 22, mtang khebu 27 tang 4 wo pho chung srai khe nuh ou, Jisu Khristo no le hor wo no rom yag ou, akhe hor wo le brao le rom mai se kroi, are pho hor wo se rom yag ou, keha brouh no pho brao le hor wo le rom mai ya, are pho hor wo se rom yag ou, hor wo se ain khe yag ou, akhe hor wo se joto bichar pho mso yag ou. Bodei brao ni ain tongmo rao no chung nai nai haing khe, Mishnah, Sanhedrin bsong song 4, pahama he hi yo chung nai haing khe, khrih khrih khe boi bthaima wo chung nai haing khe, hor wo le keha pho rom mai kroi. Akhe abo rommo le hor wo se brao no rom yag ou, akhe hor wo le bichar khe mai pho se kroi. Mishnah, Sanhedrin bsong song 4 tahama wo chung nai haing khe, keha brouh no pho hor wo le Jihudi rao le bichar khe mai kroi. Himba Jisu Khristo no hor wo se bichar khe yag ou, horja wo se bichar mso ye, bung no mthoi yagma wo brao dosa gbeh ye ri ou. Are mi poila thema wo chung nai haing khe, Jisu Khristo no rom yagmo bai, akhe Jisu Khristo no poila bichar khe yagmo hor wo ongmo deing yo, akhe bsing kari ye rommo deing yo, brao ni ain ni le boro pho phathar song ha. Thainoima, Jisu ni poila bichar le dorbar nouh wo ya. Akhe Jihudi ni ain khemungma le, brao le jesa bichar no le, brao ni dorbar wo se bichar khe yag nai. Himba Jisu Khristo ni poila bichar le Jihudi ni dorbar nouh, abo khe Hewon hloung, khata ktor Sanhedrin bsing yo ong ya. Hewon hloung khata ktor. Heaven Stone Hall. Heaven Stone Hall hing yag ou abo no khe Sanhedrin. Aboro brao ni dorbar wo bichar ong ya. Akhe Jihudi ni ain wo le, brao le bichar le brao ni nouhsingkho wo le khe mai ya, brao ni nouhsingkho ni khata wo le khe mai ya, himba joto brouh bai nuhsplanglaimo, sisplanglaimo, brao ni dorbar nouh wo se ma khe nai. Johon bsong song 18, mtang tang 13ma, akhe aboro chung srai khe nuh ou. Jisu Khristo no le hor wo se bichar khe yag ou, akhe bung no bichar khemo le, poila bichar le aro chung bo mtang wo chung kaham khe Johon bsong song 18 tang 13ma wo chung nuhmo le, Jisu Khristo no dorbar nouh wo ya, himba poila wo le abo aokchai rao ni, brao ni janja ni nouh wo se brao bichar khe ou, bodei le khe mai kroi. Abo le Sanhedrin bsong song 11 tang 2ma wo sa yag ou. Sanhedrin ni bsong song 11 tang 2ma wo, brao ni ain phormasa wo sa yag ou, bodei khe le janja ni nouh wo le bichar khe mai kroi. Brao ni joto suh bichar khemo ma le brao ni dorbar nouh wo se ong yag nai. Abo khe English bai khe Heaven Stone Hall hing yag ou. Hewon hloung khata ktor Sanhedrin bsing yo se ong nai. Jisu no poila bichar khe saonai le, bung no naisurphlai ye tongnai Anna se. Abo Anna le aokchai kcham se, aokchai kouh se. Are ong mi Anna le bichar khe mai se kroi, Anna le aokchai houhgra le ongsi ya. Bung le Jihudi ni aokchai ktor Kaiapha ni mkra se. Aokchai ktor ni samung le bung le Kaiapha no se yaphaihpai ha. Anna le bichar khe mai kroi. Arphuh poila Jisu Khristo no rom ye tuinang yagmo le Anna ni nouh wo, aokchai kouh ni nouh wo se tuinang yag ou. Akhe boro Anna le taoh le, skang le bo Anna pho aokchai ktor no, Jihudi ni aokchai ktor no. Himba bini samung no se bung tang ya se, bini samung no se, tre bini bkhangmo ni baoh chung khnang phuh nai nai. Tre zaga wo bkhangmo ni baoh se bini aokchai ni samung no, bini bchamaroi no se yaphaih ri ha, abo bchamaroi ni mmung khe Kaiapha. Are ong mi aokchai ktor le Kaiapha se, Anna ya. Are ong mi Anna le aro le bichar maha khe thai kroi. khemai pho se kroi, yakmar kroi. Arpho bini thing yo se Jisu Khristo no poila tuinang yag ou, abo dei khe no bung no bichar khe ou. Bodei khe bung no bini thing yo Kaiapha ni tuinang ya khosni skang wo Anna ni thing yo tuinangmo tre gbangma tong ou. Bami Jerusalem no pho Jisu Khristo poila hah phuh wo, abo Anna hingnaiha bung aokchai ktor ongphi tong ye, abo aokchai no bera ye khui ye, abo samung no bera ye bini mchamaroi no aokchai ktor khe yaphaih rimo le kma hing khe, bung le sodai thonma se. Bung mondri yo Jisu Khristo poila Jerusalem wo hahsoinglai ha hing khe kma ou. Bini abo kuare nouh rao no lob bung abo rao no pharu rao kma rao jeba boima khe ye aro sodai thung toimo no bung mthaoh ye, aro bazar chá toimo no bung mthaoh ye hoih ou. Abo bazar wo tuithe tongnai abo houhgra le Anna se, aro bari khe brao ni baoh wo loss thanng ha. Bami khe jang jang ni msuh suhbroi ni phainai Jihudi jati rao no se brao joto suh brao ni muima rao no naisao ye kaham no pho hamya hing ye brao aro phai ye sodai thung ye, bazar khe ye, aro brao thing paila ye, abo bai khe brao batha khe bsingka la ye, abo dei khe chachu ongman baoh se brao abo dei khe phaso tong mi. Abo Jisu Khristo Jerusalem hah phuh abo kuare nouh no abo dei khe sitri siya khe bung kla ye thanngmo, ging ong ye thanngmo, aini kuare nouh le bodei khe sodai thonmai ya hing ye kla ye thanngmo. Abo rao no bung joto no nai ye, abo rao no bung bari khe bini baoh wo loss thanngmo ni baoh wo bung abo dei yo se nai ye tong ou. Khe abo dei no poila Jisu no tuinangmo bichar khe ni tuinangmo Anna ni nouh se, bo le aokchai ktor le ongsi ya. Akhe bung aokchai ktor waiha le ong ye tongmo no, arpho bini mchamaroi Kaiapha no se yaphaih ri ha. Boro pho bung le kromo se. Tma mi aokchai rao le Jihudi ni aokchai ktor chámungma le je brao thoi ya ha se, thoi ya ha ni se, thoipai ye se aokchai le slái mi ou. Himba bung le kthang wo se asuh corruption ong ye thanng mi, kthang wo se abo yakmar no slái ye tong se. Arpho jeba ongphinang pho Kaiapha se bichar khe mai le tong ou. Arpho Anna le bichar khe mai le kroi, tma hing khe bung le aokchai ktor ongsi ya. Are pho bung kha bai khe Jisu Khristo no bichar khe saomo pho, obo Anna pho somoi jora la ye, bung jai ongsao ye Jisu Khristo no bichar khe maimo abo somoi pho rimo pho no ong ye tongmai ou. Are ong mi Jisu ni bichar le hor wo ongphi ye dorbar nouh wo ya, himba Anna bai Kaiapha ni nouh wo se poila ong ou. Yag khe Jisu Khristo no Anna pai khe uchih Kaiapha ni thing tuinang ha, Kaiapha ni thing tuinang phuh wo, bichar theka rima Kana ni thing yo, Kaiapha ni thing tuinang phuh pho, aro pho poila bichar ongmo le Kaiapha ni uchih bini khata nouh wo se, bini nouh bsing yo se ong ou, himba abo dei khe sreh khe khau ye joto sisplangmo khe bichar ya. Himba Jihudi ni ain yo chung nai ha hing khe, Sanhedrin bsung song chisa tangnoima wo chung nai ha hing khe, bo brao ni ain le tongmo le, brao le hor wo bichar khe mai kroi, akhe abo ni khuiphi ye joto sisplangmo nuhsraomo, akhe joto abo Sanhedrin ni ain krung rao, akhe aokchai rao, kurthamchi abo rao tongmo khe se brao le bichar khe mai nai. Are bo poila Jisu Khristo no Anna bai, akhe bini mchamaroi Kaiapha, aokchai ktor, bini thing tuinangmo le brao ni nouh wo se bichar ong ou. Bodei khe le bichar khe mai kroi. Sanhedrin bsung songha tangdouhma, akhe Sanhedrin taiphuh bsung song chisa tangnoima wo Jihudi ni bichar le nuhsplangmo akhe brao ni dorbar nouh wo chouh se achouhlai mai ou. Are mi thainoima wo chung nuh ha Jisu ni poila bichar khemo le dorbar nouh wo ya, bo le Jihudi le uchih rao pho no Jisu Khristo le bichar kaham le maimo se kroi phinang kha. Thaithamma, Jisu ni bichar le Jihudi ni sal ktor palaomung sal rao wo se achouh yag ou. Are mi taoh khe bo Jisu Khristo ni bichar le brao ni sal ktor wo se. Bo sal ktor khe taoh khe karbeingmo sal palaomo se. Joto hapsuh suhbroi ni Jihudi rao phai ye brao ni pap phiem rao khueh nai, akhe abo dei khe brao bichar khe phai, bichar achouh le nai. Abo jora le ong ya, kma hing khe bo le karbeingmo sal ong ye tong mi. Karbeingmo sal le brao le pap phiem rao khueh nai, abo mi bo brao ni karbeingmo sal pai ya khe le brao le bichar khe mai kroi. Are pho Jihudi ni bichar le Jihudi ni sal ktor palao sraomo jora wo le khe mai kroi. Jihudi ni bichar le Jihudi ni salmung ktor, taoh boro khe karbeingmo sal wo le ongmai ya. Johon bsung song 18, bthang tang 28ma, akhe Mathai bsung 26, tang 5ma, akhe Sanhedrin bsung song 5ma, tang 1ma wo chung srai khe nuh ha hing khe, bichar khe mai kroi brao le, bo brao ni sal ktor sal palaomo. Bo sal ktor sal palaoma khe joto hapsuh suhbroi ni Jihudi rao phai ye brao ni karbeingmo sal palaolaimo se. Karbeingmo sal khe Jihudi rao poila wo Aigupta wo bosi 400 thaoh ya sleing klái phuh, abo youhmo ni, akhe yakgu khe pap phiem youhmo ni, abo rao pap phiem rao khuilai ye abo sal ktor no brao palao ou. Abo Aigupta wo bosi 400 sleing kláimo ni brao uaingsouh ye Kchusoyang brao no tuikhouhmo no abo karbeingmo sal wo brao aboro uaingsouh ye brao abo sal no palao ou. Aro mi Jisu Khristo no bichar khemo le bo karbeingmo sal wo se. Bo karbeingmo sal ni joto kthumsraomo wo se boro le bichar khe mai kroi. Saltham yakgu se brao le bichar khe mai nai. Joto suh ni bichar le karbeingma sal wo pai ya khe ongmai ya. Brekhe bung no bichar kaham khe yagmaimo maiphi ni bung, brekhe bung no bichar kaham khe yagmo maiphi ni bo karbeingmo sal rao wo. Arphuh Jisu Khristo no karbeingmo sal se bichar khe yag ou. Boro pho uchih Jihudi ni ain le, brao ni joto suh ain yo tongmo Sanhedrin, bsong songba tanghama, brao ni phormaso wo tongmo, abrao no pho brao le uchih, bo no pho búphaiphi ha. Thaibroima, Jisu ni bichar le nalsi rinai kroi, kauphi sakhi rimo, keha pho, kauphi sakhi rimo ni bichar se. Are mi poila wo Jisu Khristo ni bichar le nalsi rinai se kroi. Abo Jihuda Iskariot le pha, bung le bsingka lamo chouh se. Bini nalsi le yachaoh ye lamai ya kma bung le Jisu Khristo ni loge wo tongnaiha ong mi. Arphuh nalsi rinai pho no kroi, akhe sakhi rinai pho se kroi. Akhe sakhi rinai tongphi pho se, abo sakhi se lob se kau thanng ha onglaigra ya. Are mi bo bichar le maha wo chuhmo kroi. Naikhaoh da na. Jisu Khristo no rom yagmo le nalsi rinai kroima bai se. Jihuda Iskariot le Jisu no rom yagnai nalsi le ri ya. Jihudi ni tuiphang rao se bung no rang mchu ri ye, bsingka ri ye, abo dei khe kauphi sari mi yo chouh se. Abo no le nalsi hing ye yachaoh ye lamai ya. Jisu Khristo no hamyama wo khuikhlai yagnai ong khe, poila wo Jisu Khristo ni hamyama ni sakhi se nang ou. Himba Jisu no bichar khenai rao le bung no mthoi mchumo ni baoh ye se bichar khenai rao sakhi rtuhlai ye se ma tongpai khou. Are bai bung no rompaiphi ye se bichar Anna ni thing yo khebiphi ye, Kaiapha ni thing khebiphi ye se taoh khe, joto Sanhedrin ni thing yo buskang wo khebu pho se Jisu Khristo ni kromo akhe sakhi se rtuh ye ma tong. Are mi bichar wo sakhi le lob srai pai se, bo bung sakhi rimo ni baoh se bung no rom yagnai hing tongmo se. Bung no rompai yo se chung Mark bsong song 14. Aro wo, tang kurnoi tang srama wo chung srai khe nuh ou. Jisu Khristo no rompai yag se se brao le bichar khe tong phuh wo se brao le sakhi rtuh ye ma tong ou. Tuimung Risnammo bsong song 19 tang srama wo chung nuh ou. Keha brouh bung no muha suh tuimul sphaimo ni de, pap khemo ni de, bini sahka wo keha sakhi no tui ye le ta bahcha thou. Sakhi knoi are ya khebu sakhi khrouhtham ni mkhu wo mai khe se abo no kchaih nai. Mark bsong song 14, akhe tang kurnoi, tang chidouhma, akhe aro ni thing yo chung nai khe tang kurnoi, tang chidouhma ni thing yo tang kurnoi, tang chiskuhma wo chung nai nuh haing khe, chung srai khe nuh ou Jisu Khristo ni hamyamo sakhi rinai rao le keha bai keha se kau sunglai ya. Are mi Tuimung Risnammo brao ni ain, brao ni Tora, Tuimung Risnammo chung nai haing khe, aro samo khe, abo sakhi pho bahala ong ni nang ou, abo khe se bini bichar le kchaih nai. Sakhi rao se aro bo brao ni kau sunglai ya hing khe, abo bichar le aro no mthoi yag nai, abo bichar le ongmai kroi, akhe je rom yagmo no pho phiouh se hoih yag nai. Himba Jisu Khristo ni bichar khe yagmo Mark bsong song 14 tei bo chung naimo. Aro chung nai haing khe Jisu Khristo ni bichar le abo sakhi rinai rao keha bai keha se kau sunglai ya. Aro se sakhi rtuh ou, aro se keha bai keha kau sunglai ya. Akhe dol nang wo se are ging bai khe se sakhi ri phrung ha, arphuh keha bai keha kau sunglai ya hing ye sa yag ou. Sakhi gboi kroi bai le bichar khe mai kroi. Sakhi rinai rao ni kau sunglai ya ongnang khe, abo bichar le chuhmo ong ya hing ye Sanhedrin bsong songba, brao ni phormaso boi, Sanhedrin bsong songba, tang noi bai tang chibroima, aro pho chung, tang broima wo pho chung srai khe nuh ou. Sanhedrin songba, tang noima ni thing yo tang chibroi, tang broima wo chung srai khe nuh ou. Sakhi ni kau se sunglai ya ong sing khe abo bichar no le mthoi yag nai. Je rom toimo no pho phiouh yag nai se, brao ni ain yo le. Himba Jisu Khristo no le nalsi rinai kroi bai se rom yag ou, akhe kauphi sakhi bai se bung no le bichar wo toing yag ou, bichar khe yag ou, bichar mthaoh yag ya. Are mi boro pho uchih brao ni ain no brao buphaiphi ha. Tale tang, thaiba ma. Jisu bung bsaoh se rom yag naiha, akhe nalsi rinaiha bai sakhi rinaiha ong ye thanng ha. Tale brao nalsi rtuh pho no keha bai keha sunglai ya, akhe sakhi, nalsi rinai pho no kroi, akhe sakhi rinai bu keha bai keha sunglai ya khe, Jisu Khristo no se taoh le phaing sing khe se brao taoh le ging bai, ma bai khe, bumo bai, touhmo bai khe se, bini thing yo se bung no se uchih, bung no se rom yag naiha, bung se sakhi ri nai ong ye thanng ha. Nalsi rinai pho kroi, akhe taoh khe bung se sakhi ri nai pho ong thanng ha. Sanhedrin ni tuiphang rao Jisu ni hamyama wo sakhi rimainai kroi, akhe chuhmo kroi ong khe, Jisu bsaoh se nalsi kroi bai rom yag naiha. Bung bsaoh se taoh le nalsi akhe sakhi rinaiha khe bichar khenai bung no snam ye la ha. Mathai bsong 26, 43, tang 33ma akhe Mark bsong song 14. akhe tang 23 tang hamo chung srai khe nuh haing khe, Jisu Khristo no se taoh le brao phaing sing khe se nalsi rinai pho no kroi, nalsi rinai se nanggra mi. Abo bai romphi ye, nalsi kroi bai romphi ye se, sakhi rinai pho se kroi. Sakhi rinai hingnai bahcha ha. Abo se rtuhlai se tong khou bichar wo se. Abo dei khe le ongmai kroi. Abo ongphi ye sakhi rinai rao pho keha bai keha kau sunglai ya ongphi tong ye se. Taoh le brao kma khe phi hing khe, taoh le Jisu Khristo no se bung no, bung sasaoh se, uchih nalsi kroi bai rom yag naiha, akhe sakhi rinaiha ong ye thanng ha. Aokchai ktorther ha se taoh le Kaiapha se kma khe phi, bung no phaing sing, bung sasaoh behmaimo khe abo dei khe kau rao sungphi ye, phaing sing bai khe kromo snam ye, bodei khe se brao bichar khe ou, bo le bichar boi ong ya. Talmud Sanhedrin, 67ma, 67ma, poila wo akhe Tuimung Risnammo, bsung 39 tangsramo chung nuh ou. Rom yag naiha ni hamyama wo sakhi rimai nai kroi ong khe, bung no le phaing sing khe ye, bini behmo wo kau sung ye le bichar khe mai kroi. Are mi bodei khe phaing sing khe le bo Talmud, brao ni ain khemungma, brao ni phrungnai kaham rao, rabai rao snammo. Abo Sanhedrin, Talmud Sanhedrin, 67ma bsung wo, akhe Tuimung Risnammo 27 tangsramo chung nuh ou, abo dei khe le bichar khe mai kroi. Jisu ni bichar bo le bichar khenai rao se, nalsi khenai rao, sakhi rtuhnai rao, phaing sing rom yag naiha no kau krori ni hing ye kau sungnai rao, abo dei khe se sakhi rinaiha le Jisu Khristo bsaoh se ong thanng ha, bo le bichar kaham le ong ya. Tre gbangma tong kho chung sa dogra na, thaidouhma, Jisu Khristo no bichar khemo kromo thaidouhma wo chung naigra na. Jisu ni bichar wo le bung youh yag nai ni baoh ye kau sakhruh nai, akhe bung no nangkhruh nai keha pho abo la yag nai jora pho ri yag ya. Are mi poila wo Jisu Khristo no hing taoh le bung le kromo no ha, thoi yagmo no, thoi yag naima no kláimo no ong ha, hingra pho se. Jihudi rao le abo bichar no deha bai le msomai ya. Bung le boi boi so nalsi rimo bai kma khe bung le kromo no ong ha, bo brouhha le. Are mi bo brouhha le betha khe kromo ktor se bung no mthoinai kau ong thanng pho se. Abo karbeingmo sal brao sal ktor wo bung no na mthoimai ya. Abo dei khe ongphi tongnang pho se taoh le bung no le brekhe khe nai hing khe, bung no kromo mai yag nai, mai yag nangphi pho, arpho bini baoh wo bungba boi boi so krophimo de hing ye bung chini Kaubru bai khe, bung no kau nangkhruh nai, bung no sakhruh nai ukil se hing sna. Abo dei khe bung lamaimo tong ou. Himba abo jora pho se bung no le ri yag ya. Bini baoh ye bahcha ye kau phaing ri ye sakhruh nai, abo jora pho se ri yag ya bung no le. Brao se dakhou ha, abo jora bung, bini baoh wo bahcha khruh nai ni khe ye bung kaugboino bung sakhi ri mai nai ni khe ye abo jora pho ri yag ya. Sanhedrin bsung 40 tang hama, Sanhedrin bsung 50 tang hama ni se tang bama, Sanhedrin bsung 60 tang hama, brao ni phorma so soi yagmo khe, abo dei khe keha suh se brao abo dei khe rom yag ye boi boi so sakhi ri yag ye bung no thoi yag naima no klái ha hing ye tongnang sing khe, bung abo rom yag naiha, bung sasaoh no kromo kroi hing ye sakhi ri mai nai ni khe ye bung kau nangkhruh nai bung abo dei khe la ye jora ri nai nang ou. Himba bung le brao ni ain no buphai sa abo jora ri ya. Himba Jisu ni baoh ye le abo dei jora ri yagmo pho kroi. Thoi yag nai mchangmo ni kromung wo pho se abo dei le nang ou. Luk bsung 22, aro chung nuh ou kaham khe srai khe ye, Jihudi no, bo Jihudi ni bichar khemo ma le, Jisu Khristo no le abo dei khe somoi jora ri ya ni baoh wo. Abo dei khe kau kau bung thoi yag nai phi tong pho se brao ni ain, bo Sanhedrin ni ain wo le. Brao taoh le bo brouhha le thoi yag nai no ong ha, tre waiha chung bichar khe snam nai nang khou hingmo ma tong ou. Bini baoh wo sakhi ri nai tong khe, bini baoh wo tre kau phaing ri khruh nai tong khe, abo dei khe bung no somoi ri nai nang ou. Aboro bo joto bichar khenai rao le, chaya nung ya khe mai khui ye, chung bichar khema ba bo kchu se thing ba, chungba thik de khe ha, abo dei khe chaya nung ya khe ye, abo dei khe khepai ye se bung no mthoima ni bichar wo bung no khuikhlai mai nai. Bo joto somoi kroi, hoha ni bsing, horjaha ni bsing se joto bini baoh le bichar khe ou. Are mi thaidouhma, Jisu Khristo no bichar khe yagmo le, keha kau sakhruhnai pho bung no somoi jora rimo kroi, bo le bichar khemungma kromo se. Are mi uchih thaidouhma wo chung nai haing khe, Jisu Khristo no bichar kaham rimo kroi. Thaisnima, thaisnima, tang deramo ktor ni bichar le salha sal bai le msomai kroi. Tang deramo ktor, thoi yagnaima mchang ri ye tang deramo ktor ni bichar le salha sal bai le msomai kroi. Taoh le chung si ye tongmo bo le karbeingmo sal, brao ni sal ktor sal se. Satham yakgu ya khe bichar pho se khe mai ya. Bo karbeingmo sal paithaoh ye joto nrao bai hapsuh subroi ni phainai rao brao baire ya ksung ha le, bo bung no Jisu Khristo no mthoi yagnaima le, abo dei khe le bse mthoimai se kroi. Sanhedrin bsung 55ma wo brao ni phorma so chung nuh khe, thoimung mchang tongnai ni bichar ongphinang pho, salha ni sal wo le bichar somai le kroi. Himba Jisu Khristo ni bichar le horja ching yo se, horja ching yo phuaing aichu ni jora wo se bichar mso ye se bung no bodei mthoi yag naima wo se brao le jepho mchumo se abo no se sakhouh ye bichar mthaoh ye dakhouh ha. Mark bsung 14 bai, akhe Luk bsung 22 chung bo no srai khe bo ni kautma no nuh ou. Thaichaihma. Thaichaihma wo khe aokchai ktor gboi bthaima ni, aokchai ktor gboi bthaima rinaiha se. Aokchai ktor rao le gboi bthaima rinai rao se. Yak souhnaiha, akhe sakhi sakhouhnaiha ya. Taoh chung nai hing khe aokchai ktor rao le bo Sanhedrin, bo brao ni dorbar, bo brao ni aokchai rao, akhe ain krung rao, brao le bichar kaham rinai rao se. Gboi bthaima no tui ye bichar kaham rinai rao. Himba yak souhnai rao ya, akhe sakhi sakhouh ye phaing sing khenai rao ya. Rom yag naiha bini jeba kromo bai rom yag pho, bung no kromo hingmai ya khou. Tma hing khe, bung no sakhi rikhruhnai rao joto suh wo kau milai ya ong ye tong khe, bung no kromo hingmai ya khou. Rom yag naiha bini jeba kromo bai rom yag ye, kromo mai yag ye tongnang phi pho, bini baoh ye youhmung kau sakhruhnai bai sakhi rikhruhnai ni khe ye jora ri ni nang ou, brao no ri yag ya. Sanhedrin bsung 40 wo tang phuh chung samo, ri nai no arphuh ri yag ya. Jisu Khristo no le abo dei khe ri yag ya bai se bung no bichar khe yag ou. Thoi yag naimo mchangmo khe se bung no bichar khe ou. Bo le brao ni bichar khemungma le thik ong ya. Akhe abo dei no brao le yak se souhphi ou. Brao ni phormaso boi le brao le Jisu Khristo no khutoi msu ou, bu ou, kau songphi ou, kau thesra sa ou. Abo dei khe le keha no pho abo dei khe le yak souhmaimo kroi, akhe abo dei khe le brao kutai rao chihkhaoh ye, keha aokchai ktor bung le bini kutai le chihmai kroi. Abrao no se bini kutai rao chihkhaoh ye se bung tre kma bini baoh wo kromo nai nai tongphi se, bung le mthoinai se mchang ha. Joto brao kau mprao ri ye. Abo aokchai ktor sakhi gboi, akhe bichar kaham rinaiha se, sakhi gboi no rtuh ye bichar kaham rinaiha se taoh wo le, bung se sakhi ri khaoh ye, bung se taoh le bini kutai chihmai kroi, aokchai rao le, aokchai ktor le, abo no se chih ye bung bichar khe ou. Aro mi Jisu Khristo ni bichar le boro pho souhplung ongsuh ya. Thaiskuhma, Sanhedrin rao le bichar khenai rao se. Brao le brao bsaoh sakhi bahcha ye le Jisu no le rommai pho kroi, akhe bung no hamya sakhi le rimai pho kroi. Mishnah Sanhedrin, tang 17, bsung 17, poila wo chung nuhmo khe, Jihudi ni bichar khemungma ain deing yo Sanhedrin dorbar le hamya chaya khnasao ye, sakhi rinai rao ni kautma no khna ye, Jisu no bichar khe yag nai sei. Himba Jisu ni bichar le abo dei khe se ongsi ya, sakhi rinai rao no pho, meha kau brao ni sunglai ya ong ye tong pho, brao le bichar yachaoh ye se bichar no dakhaoh ou. Bodei Sanhedrin ni ain tong ou. Brao le abo dei khe abo joto ain rao no se bung le buphleh thanng ha. Jihudi ni ain yo le brouh no hor wo rommai kroi, akhe Sabath sal wo pho brao no le rommai kroi. Mishnah Sanhedrin bsung 41 chung nuh ou. Arphuh Jisu Khristo no le brao le hor wo se rom ou, hor wo se bichar khe ou, hor wo se bichar pho mthaoh ou. Akhe Jisu Khristo no rommo le brao le bsing kari ye se brao no rom mi, abo le brao ni kthapaimo ong ya. Akhe hingkhouhmo pho chung abo le bsing kari ye le brouh no le rommai ya. Akhe yakgu ther wo ta khe mungchi brao kromo ma. Sanhedrin le Jisu Khristo no dugu rimai kroi. Bini kromo no khrih khrih khe dakhao mai ya khe le. Aro mi Jisu Khristo no bung no kromo khe se thik khrih khe se dakhao mai ya khou. Aboro se bung no le Jisu Khristo no kma khe yagphi khe Mark bsung 14, akhe tang 23, tang 1, tang 5 wo chung nuh ou. Jisu Khristo no bichar khe phuh wo, Jihudi ni tuiphang rao bung no kma khe khutoi msu sa ou, muhkhang khaphung ou, yak mchom ye su ou, akhe thapra ri ou. Aro mi keha brouh rom yagmo bung no kromo sei hing ye si ya ha ni ksung ha le, akhe tangmai kroi. Mishnah Sanhedrin bsung 7 tang 1 wo chung srai khe nuh ou, bichar khe ye kromo mai ya ksung ha le, brao le keha kronai no pho abo dei khe bsaoh wo dugu rimai kroi. Arphuh Jisu Khristo no brao le khutoi msu ou, muhkhang khaphung ou, saoh kate ou, yak mchom su ou, akhe thapra ri ou. Bo joto le kromo se. Aro mi taoh wo chung, taoh le chini kau wo chung pherao phisna. Jisu ni bichar khe yagmo, dorbar wo Jisu ma ka phuh wo Jihudi ni bichar wo, Jihudi ni dorbar bai bichar khe yagmo Jisu Khristo bichar kaham de mai ha? Mungha dei yo bichar kaham maimo kroi. Jihudi bung no dosa mai ya ong ye pho, kau baha khe brao se bung no jepho mthoi sna hing ye Pilat ni thing yo brao tuinang ye thanng ou. Aro mo Jisu Khristo le Jihudi ni bichar wo le, brao ni ain bai, Tora ni ain, abo khe smai kcham ni ain, Talmud, brao ni aokchai, brao ni phrungnai rao, rabai rao phrungmo, Jihudi ni rabai rao phrungnai rao ain khe ye toingmo, aboro pho lo splehpaimo se. Akhe brao ni ain boi phormaso, abo khe Mishnah, aboro pho chung nai ha hing khe, bo joto brao ni ain khemungma le mungha wo se kroi. Tre gbangma chung nai mi ou brao ni kromo. Arpho bo mungchi bai khe chung srai khe samai ou. Jihudi Jisu Khristo no brao ni dorbar Sanhedrin no bichar khemo le, Jisu Khristo no bichar kaham rimo le kroi. Are mi bo se chini snotma poila wo bo Anna no tuinang thing yo bichar kaham mai ya, bichar khe mai kroi, aokchai Kaiapha ni thing yo tuinang ou, aro bichar kaham ong ya, akhe yakgu thaoh wo khe brao ni chudri mthoh, brao ni, chini Kaubru bai khe chudri mthoh no ha, brao ni Sanhedrin, brao ni dorbar no brao bichar khe phuh pho, mungha bichar kaham kroi. Are ong mi, Jihudi ni bichar khemungma wo le, Jisu Khristo le mungha bichar kaham maimo le kroi. Himba Isor ni choungmo le, mnusu joto ni pap ni bo bung le thoi yag naima se. Isor choungmo no keha pho mthaohmai ya. Himba hamya rao le abo rao se. Isor choungmo no souhplung bung le khe nai se. Himba aboro dosa gbul sing ye abo dei khe mai ye tongnai rao. Are mi nini aini baoh se Jisu Khristo le kros wo beyag ye mthoi yag ou. Abo no chung srai khe se bung no, chung Jisu Khristo no chini tuikhouhnaiha, saltham hortham khe bung thoi no mchemi bahcha ou, bung se chini tuikhouhnaiha, bung no se chung joto yacha nai, chung ma chouh ya. Joto ha wo kmai tongnai rao no Jisu Khristo no tuikhouh ni phai mi se. Are mi chung joto pho bo no bkha toing ye se, chung chini samung, chini khathoimo no kraoh khe yag nai. Bo thaiha thainoi Isor ni kautma chung snunglaimo no, Isor chung joto no tre bchimo kaham khe bchi mai nai khe ye srabo plung khe ri ni ong si thou. Khakchang ha.